Tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja mina olen teie saatejuht Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja meie eesmärk siis selle saatega on sukelduda nende mõttemaailma ja saada aru, miks nad teevad seda, mida nad teevad ja kuidas nad kõik selle saavutanud on. Täna on meil saates külas mees, kes on, temas on nii palju energiat, nii et pange oma turvavöö peale, sest et siit sellest tuleb tõeline sõit. Meil on külas kirjanik, isa, muusik ja mees, kellele meeletult meeldib armastada. Pange käed kokku, tehke kõvasti lärmi, tere tulemas saatesse, Mihkel Raud! Sportland, Be First podcast. Selleks, et sul on, oleks 23 tundi jube hea alla, see sul peab olema tund, aga jube halb. Minu töö on nii-öelda bensiinipaagi juures tikku tõmmata ja loota, et see plahvatab. Ja kui ta plahvatab, siis mitte kustutama joosta. Ma muidugi tänapäeval ei tahaks kindlasti vaadata laval urineerivad kitaristi. Sportland, Be First podcast. Tervist! Aitäh, Patrik, aplausi eest. Vaati, kui Kairit ei ole, siis ma tunnen ennast kuidagi nagu üksikuna siin. Kuule, Mihkel, suur aitäh, et sa täna tulid. Minu rõõm, minu rõõm. Me oleme proovinud siin saada ja lõpuks. Ja natuke võttis aega, aga kaua oodatud kaunikine, ma loodan. Sa oled tegus mees viimasel ajal? No nii ja naa, selles mõttes, et minu tegusus väljendub võib-olla tihti lugu ka selles, et ma lihtsalt ei ole Tallinnas, et ma jagan oma elu üsna mitme linna vahel ja ka tööalas, et ma sõidan õudselt palju mööda Eestit ja ma ei ole kogu aeg lihtsalt Tallinnas olemas ja mõnikord ma jään haigeks ja mõnikord juhtub mingi muu asi, miks ma ei saa kuhugi, kuhu ma olen juba varem kokku leppinud ja ma tulen tulla. Selle jutu mõte on see, et me tegelikult oleme juba paar korda kokku leppinud aja, aga ma olen paar korda ära olnud sunnitud alt hüppama, nii et aga seda vingemini me täna teeme. Absoluutselt, kuule, come on, selle kohta ikka öeldakse see, et vahest elu tuleb vahele ja asjad juhtuvad siis, kui nad peavad juhtuma. No just, ma arvan ka. Kuule, aga paneme juhtuma sellise mängu, et me alustame alati oma saadet esimeste mänguga, kus siis meie alustame lauset ja sina lõpetad selle ja me räägime sinu esimestest. Hästi. No nii, kontrolli ma ei hakka, nii et võid rääkida, mida iganes tunned. Esimene armastus. See oli lasteaias, ma mäletan seda väga selgelt. Ma võisin olla mingisugune niisugune 4-5, võibolla, jah, pigem 4-5 aastane, ma arvan. 4-5 aastane ja ma mäletan seda väga selgelt. Üks tütarlaps mulle väga meeldis ja ma tulin koju ja ma tundsin midagi täiesti enne olematut ja see ei olnud midagi muud kui niisugune, no see ei olnud mingi niisugune kirglik tohutu armumine, et ma nüüd ei oleks nädalaid saanud öösel rahulikult magada või midagi taolist, aga ma mäletan väga selgelt seda tunnet. Ja ma mäletan väga selgelt laulu, mis mul selle tundega seostub sellel ajal, see võis olla aasta 1970, mis ta siis oli, mingi 75 võibolla või midagi taolist, oli toonane Nõukogude Liidu plaadifirma Meloodi, oli välja andnud mitmed erinevaid singled välismaa ansamblitega, mul oli Rolling Stonesi singele, see laul, mida ma siis kuulasin selle niisuguse armastuse tunde pealt, oli kummatigi Painted Black Rolling Stonesi lugu, nii et iga kord, kui ma seda siia maani kuulan, mul tuleb meelde see. Kas see tüdruk teab ka sellest? Ma arvan, et ta ei tea, sest et, aga mina teab ka, ma olen sest võibolla ühe korra vist isegi kuskil kirjutanud mingis raamatus. Ta oli ühe poisi kaksik õde, aga rohkem ma ei mäleta temast mitte midagi. No see on päris huvitav, kuidas me mäletame sellist asjad, mina näiteks ei mäleta. Ma olen sellest nagu rõõmus õnneliks selle, et ma seda esimest tunnet nagu nii hästi mäletan. No see ilmselt pidi olema väga võimas äge tunne ja noh, kurb on see, et eks aastatega kuidagi nagu, noh, need armumised, neid tuleb ju veel, on alati väga toredad. Aga vaat see esimene, kui sa nagu ei saa aru, mis sinuga toimub ja vaat see on ikka täiesti mega, nii et jah, lapsena eriti. Kuule, aga ma saan aru, et sul on ikkagi uus armastus ka nüüd viimastel aastatel olnud oma elus, see on treening. See on treening, absoluutselt. Ei, mulleks mulle neid muid armastusi on ka, aga treening on küll ka minu suur armastus. Ja isegi mitte niimoodi viimasel paaril aastal, aga ma tegelikult niisuguse füüsilise tegevusega alustasin vast juba kusagil niimoodi 40-selt või kõik tosin aastat tagasi. Aga miks sa siis alustasid? Sellepärast, et keegi ütles mulle, et kui sa tahad elada kauem kui, ma ei tea, 50, siis tuleb hakata sellega kohe tegelema. Kas sa mäletad, millega sa alustasid? Jah, ujumisega. Ja ma tegelikult siia maani, mulle meeldib ujuda. Ja ma saan aru, et see ei ole noh, treening, aga ikkagi, kui sa paar-kolm korda nädalas ujud kilomeetrikese, noh, sa ikkagi mingisugust natuke pulssi tõstad ja natuke mingisugust niisugust aeroobset treeningut ju teed. Ja ma alustasin ujumisega ja sealt liikusin üsna kiiresti juba ka jõusaali spordiklubidesse.
ja ma praegu tegelen valdavalt lihastreeninguga. Kuule, aga räägime sellest sinu esimesest kogemusest või esimesest personaaltreeningust. Ja ma arvan, jälle väga selgelt, sest see ei olnud väga ammu. Minu esimene personaaltreen oli Ott Kiivikas, kellega ma olin kohtunud mingis telesaates. Me saime tuttavaks ja siis ma mõtlesin, kelle ma tahan teha, eks ole, jõutreeningut ja tahan sellega tegeleda või noh, tahan oma füüsilist nagu enne seda parandada ja füüsilist vormi kuidagi edendada ja noh, Ott Kiivikas oli tollal juba väga tuntud treener ja kulturist, eks ole, meeletu fitness mees. Ja siis ma helistasin või mämmata, kuidas ma tema ühendust võtsin ja me saime kokku, toona oli see... Nüüd on see My Fitness, aga toona oli see mingi Planet Sport, äkki, mis on seal... Kristiines oli. Just täpselt Kristiines, jah, niisugune naljaka kõrval tänava peal on üks spordiklubi ja siis me... Siis ta seal näitas mulle mingeid asju ja mingeid nippe ja siis ma hakkasin nagu tegema ja siis ma läksin Inglismaale õppima ühel hetkel ülikooli, magistrantuur, siis ma olin seal ühes spordiklubis liige, käisin seal, tegin küll valdavalt jällegi niisugust aeroobset värki ja selles mõttes hästi tore spordiklubi, et seal oli selline mustade linnaosa, et seal ma olin enam või ainuke valge inimene alati treeningus ja see oli väga tore ja kuidagi väga niisugune saunas meestega pärast treeningut istuda ja arutada, mis me kõik täna tegime ja aga esimene oli Ott Kiiviks. Aga kes sul praegu on personaaltreener? Gerd Kovit. Ja kuidas Gerdiga läheb? Gerdiga läheb väga hästi mulle, väga-väga meeldib temaga teha, me oleme väga head sõbrad. Vaat see on üks asi, mis kui sul selline asi, kuidagi õnnestub saavutada, et su treener on veel ka sinu sõber, kellega seda treeningu käigus mitte ei aruta ainult kuidas mingit harjutust teha või ta ainult ei tõsta sulle hantlid peale ja maha või raskuse peale ja maha, vaid kellega sa räägid ka muid elu asju. Et see on, noh, see on fantastiline, see on parim, mis võib juhtuda. Ja Gerdiga ikkagi üks vahe oli ka väga pikalt selline periood, kus ma tegin iga treening, kus ma käisin, ma olingi tegin temaga. Ma üksinda poleks ei teinudki. Et tõsi, see on kulukas, aga kuidagi väga hästi arendav. Aga nüüd ma tõesti, jah, ma liigun nii palju ja jagan oma elu mitme linna vahel, et ma päris kogu aeg ei saa Gerdiga ainult teha. Aga nii kui ma Tallinnas jälle olen, nii ma temaga teen. No kui Gerd seda kuulab, siis mina ka, ma olen temaga kunagi silmasilma kohtunud, aga ma tean, et ta on selline treener, kus on hästi pühendunud, et kui ta võtab su endale ikkagi tiiva alla, siis ta nagu pühendub täiega. Et kuidas sina oled aru saanud, kas sa oledki olnud Otiga ja Gerdiga, kas on veel olnud keegi seal vahepeal või kuidas saad aru, et okei, see inimene sobib mulle? Mul on neid treenerid veel olnud, ma olen Ameerikas elanud ka ja mul oli Ameerikas üks treener, tõsi küll temaga ma ei teinud nagu rohkem vist kui üks või kaks või isegi kolm korda, ta näitas mulle mingeid asju, aga ja näitas ka nagu olulisi ja tähtsed asju, kuidas mingid harjutusi teha, aga ta tegi ühe väga suure vea minuga ja mitte ainult minuga, vaid tegelikult üks kõik, kellega ei tohi seda viga teha, ta ütles mulle, et kõhulihased ei ole vaja teha, et see on aja raiskamine. Tegelikult on vastu pidi, nii palju kui ma olen õppinud aru saama viimase paari aasta jooksul Gerdiga, et kõhulihastest kõik algab. Kerelihastest võib-olla isegi. No jah, aga mulle väga, nõndanimetud kõhulihaste harjutus, see core, nagu öeldakse inglise keeles, see on mis kerelihased. Ja. Aga nüüd kõhulihaste harjutus, need on õudsed, õudsed, tähtsed, õudsed olulised. No vaata, tegi minuga selle vea. Tema nimi oli Michael, ma ei mäleta, mis ta perekonna nimi oli. Lasu mõtlen, kas mul on veel treenereid olnud. Vaat, nüüd ma olen paaniks, äkki ma unustan kellega. Ma olen ka spinnis käinud, ma olen ka spinni treeningut teinud. Ja jällegi My Fitness, siis oli Kerstin Kurn oli üks väga kift spinni treener. Ja see oli üks mees, kelle oli Evald, kelle perekonna nimi praegu põgeneb mu eest, ka My Fitnessis oli spinnitreener. Aga noh, need olid gruppitreeningud, et see ei olnud ju personaaltreening. Oota, aga kas sa rühmatreenides oled ka käinud? Ikka. Peale nende spinnitundide? Oh jah, ma olen käinud ka Body Pump on selle asja nimi vist. Uh-huh. Jaa, mul olin kunagi oli mul abikaasa, kes seal käis ja ta kutsus mind kaasa ja seda ma tegin kaasa. Mulle nagu liiga palju ei meeldinud, aga ta midagi nagu viga otseselt ei olnud. Ma olen teinud ka natukene pilatest, üsna hiljuti. Ma hakkasin selle vastu nagu huvi tundma, aga pilatese häda, ja see on jällegi minu probleem, mitte pilatese probleem, on see, et ma ei lähe, viimselt keegi ei lähe väga higiseks seal. Ja mul on see tunne, et kui ma ei ole higine treeningus, siis järelikult ei ole see mingi trenn. Ja ma ikkagi tahan saada pulssi üles seda treeningu käigus. No sa pead minema sinna, kus sa tehakse arigatoos, siis tehakse hot joogat. Seal lähed sisse. Aha. No võt, proovi ära. Okei, okay. Jumal tuleb eelmine, Ameerikas elades ma käisin ka, need olid ka rühmatreeningud, aga seal oleks sisugune, no tõenäoliselt et heat treeningute kett nagu Orange. Orange Theory. Täpselt niimoodi, Orange Theory. Need on mingisugune, noh ikka sadu need klubisid üle terve Ameerika, mina elasin Chicagos ja ma käisin seal. Ja ma käisin iga päev tegin heati.
Ja see, siis ma olin ka päris heas vormis ikka niisugune paari kuuga usu või ära usu ja ma ei söönud ka väga sel ajal, oli ikka keeruline aeg minu elus. Aga ma käisin seal Orange Theory's ja põrutasin iga päev ja seal muidugi vahetusid treenerid. Oli ka juba 3-4 treenerid, sest preilid, kes siis karjusid meie peale, mida me tegema peame. See on 3 tsooni, eks ole, üks on see tavaline nii-öelda see trenažöör, siis oli see rower, jah, sõudemasin ja kolmas oli mingi niisugune, no just kui nagu mingi jõukarjutuste tsoon ja siis mööda neid tsoone meid seal jooksutati ja 50 minutit ja see oli veel see lahe asi, et pandi mingi gadget, sa võisid osta endale gadgeti, mille sa panid endale siia õla külge ja sinu data jooksis kogu aeg treeningu ajal ekraani peal. Sa nägid, mis su puls parajasti on, sa nägid, kui palju sa oled kaloreid kaotanud ja siis treeningu lõpus saadeti sulle veel e-mailiga nii-öelda siis see kokkuvõte, et mis su puls selle, mis su tsoonid, palju see punases tsoonis olid, mitu minutit sa olid oraalist tsoonis. See oli vist see, et kuidagi 12 minutit sul tuli olla selles punases tsoonis, siis oli õnnestunud treening. Ma olin tavaliselt mingi 20. Ja see on uskuma, see oli uskus, surm oli kogu aeg silme ees, ilma naljatas, see oli õudne, aga pärast oli jube hea olla. See on nii kummaline, kuidas selleks, et sul on, oleks 23 tundi jube hea olla, see sul peab olema tund, aga jube halb. Ja selle ühe treeningu käigus ma ikkagi põletsin 900 kalorit. Ja sa kujutad, et ma ei söönud ka sellel eriti mitte midagi. Ma tõesti ei söönud mitte midagi. Hommikul võib-olla õuna ja õhtul võib-olla ühe banaani. Ja see, minu nüüd kalori eelarv oli miinusest kogu aeg iga päev paari tuhandega. Ja see oli natuke ohtlik ka, aga ja füüsiline vorm tuli juba hästi. Natuke. Mm-hmm. Nad oli väga ohtlik. Ootaga, kuidas, ma saan aru, et sa kukkusid sellelt reelt maha. Jaa, sa mõtled sellelt hiidireelt. Jaa, no lihtsalt ühel hetkel elu oleks selle korda ja mul ei olnud vaja nii-öelda, see oli kuidagi niisugune teatav asendustegevus ja kui sa oled nagu psühholoogiliselt emotsionaalselt väga halvas kohas, siis ma olen õppinud seda nagu ekstra kompenseerima väga brutaalse treeninguga. Ja noh, kui nagu see emotsionaalne ja psühholoogiline tasakaal tulid nagu tagasi, siis see mul ei olnud vajadust enam selle hiidi järele. Ja siis ma hakkasin tegelema juba veidi vaiksemate, veidi rahulikemate treeningutega. Noh, hiit on ikka, kui seda pööran, eriti kui seda teha 7 korda päevas. Oh jaa. Kuule, aga ma tulen selle trenni juurde pärast tagasi. Jaa, muidugi. Ma tulen korra tahan küsida veel esimeste mängu ühe küsimuse, või mitte ühe. Mul on 4 küsimust on veel. Esimene kord, kui tundsid ebaõnnestumist. Assaa. No ma olen üldiselt väga suur ebaõnnestumiste fänn, ma võin sellest ka pikemalt rääkida ja see on tegelikult jõudselt hea ja see kuidagi hoiab sind nagu jalgadega vasta maad ja muudab su kuidagi alandlikuks see, kui sa ebaõnnestud ja saad aru, et sa ebaõnnest. Küllab see pidi jälle kuskil lasteaias äkki olema. Okei, kui ma pean niimoodi puusalt midagi ütlema, siis võib-olla see üks niisugune incident oli, mida ma jälle väga hästi mäletan oma lapsepõlves, kui ma käitsin lasteaias kuidagi väga lollakalt, ma vist paide panin palli tagumikuga läbi rühma või tegin mingisugust nõmeduse. Ja pärast teised lapsed kaebasid mu isale ära, et ma olin midagi sellist teinud. Isa oli jõle vihane, terve kodutee, mis ei olnud küll väga pikk. Ma lootsin, et selle kodutee jooksul tema viha lahtub, aga ei. Me jõudsime koju, ta on mulle rihma. Ja see on mul väga hästi meeles. Ma sain peksa või noh, peksa või peksa on palju öelda, aga see, siis ma nagu tundsin, et ma olen kuidagi alt vedanud ise ennast ja oma isa ja ma sõpru edasi. See, et sa vahel jäid või? Ei, see ma niimoodi tegin, ma arvan, jah, et kuidagi see niisugune piinlikkus ja kõik see jooksis kuidagi kokku. Aga tema kõnestumisel on muidugi veel ootsab palju, aga mulle nad meeldivad. Kas sul on mõni lemmik? Mõni lemmik ebaõnnestumine, oo, neid on palju. Kui ma näiteks saadet juhin ja või intervjueerin kedagi ja no hea ole lihtne on teha intervjuud, kus sa oled hea või kus intervjuu õnnestub, aga juba raske on teha intervjuud, eriti niisugust konfliktset intervjuud, kus partner on sinust üle ja mul on mõned sellised intervjuud olnud, no tegelikult on need olnud rohkem kui mõned. Ja need on väga õpetavad ja neid ma olen lugenud alati ebaõnnestumisteks, sa tuled nagu saatest välja, issand, küll läks mul halvasti, küll oli õudne ja see kõik oli otse eetris ja kümned ja kümned tuhanded inimesed nägid seda, kuidas ma ebaõnnestusin, aga see nagu jällegi pikemas plaanis ja perspektiivis on olnud minu paremaks saatejuhiks, aga mitte ainult paremaks saatejuhiks, vaid ka, ma arvan, paremaks ja ka empaatilisemaks inimeseks. Kas sa saad need välja koelda? Ma tahaks minna vaadata lihtsalt nagu huvi pärast. Ei, no, mu isa alati ütles, et hea on õppida ka teiste inimeste vigadest. Jaa, muidugi. No esimest vähe tuleb mulle, oli üks kolmeraudne, oli üks saada TV3-es, kus ma intervjuerisin Mihail Kõlvartit. No see oli niisugune eepiline fiasko minu jaoks, kus ta ikkagi... Palun rääkida, ja... mis seal oli? No siis ta ei olnud veel nii suure profiiliga poliitiku, nagu ta praegu on ja ta oli ka veidi võibolla konfliktsem oma olemuselt või ta ütleme niimoodi, et ta kuidagi nagu ühe sõnaga. Ma läksin teda ründama paari küsimusega, mis mul olid halvasti ettevalmistatud ja ta kuidagi väga oskuslikult võttis mu halvasti ettevalmistatud küsimused ja väänas mind, noh sõna otsas mõttes küll mitte küll füüsiliselt, aga noh, ikka selle samasse stuudipõrandale nagu valuvõttesse. Ja on esikune vana taekvuu või mis iganes see kunst on, mida ta on õppinud ja millest on kõva, eks, et tead, noh, niisugune enese kontroll ja kogu see värk, et ta on jah, selles mõttes oli väga raske intervju, ja, aga sellest ma jah, õppisin väga palju.
Aga kas oli veel midagi? Ma nägin ühte, ma tegin preppi veits ja siis ma vaatsin ühte, kus oli, äkki oli Ken Marti Vaher ja kellega ta oli. See oli põhimõtteliselt niimoodi, et sa ütlesid alguses tervitussõnad ja siis lõpus, et aitäh, et te tegite mulle sen elu lihtsam intervju praegu põhimõtteliselt või et oli selline hea vabu aeg. Ja mõnikord on üks vaidlused ja debatid ja ma tean, et paljudele meestele või ja mitte ainult meestele, vaid ka naistele või saatejuhtele paljudele inimestele. Meeldib debatte kuidagi modereerida nii, et nad ei lase, aga nad just kui nagu üritavad seda kontrollida. Mulle vastupidi meeldib see, kui inimestel tekib debateerides emotsioon, kui nad teinud hakkavad teisest karjuma, isegi teisest üle karjuma. Minu mõelest on see võibolla illustratiivsem ja kahtlemata vaatemängulisem ja kindlasti televisioonilikum kui see, kui sul hakkab tekima nagu reaalselt mingi vaidlus või mingi konflikt ja siis saad, et stop, rahuneme nüüd maha. Ei ole vaja rahustada, et minu mõelest ei ole vaja. Mulle just meeldib seda konflikti pigem õhutada. Minu töö on nii-öelda bensiinipaagi juures tikku tõmmata ja loota, et see plahvatab ja kui ta plahvatab, siis mitte kustutama joosta. Kus sa selle mentaliteedi oled õppinud? Ei, see on lihtsalt niivõrd erinev, et võibolla see on ka sellest, et mida sa ise tahad televisioonist vaadata, et noh, niisugune rahulik ja niisugune mõistlik ja austav debatt on no, kahtlemata üks võimalus oma aega televiisori ees veeta. Aga mulle tundub, et kuidagi nagu ise loomulikum ja kahtlemata põnevam vaatamine on see, kui televisioonis on emotsioon, kui seal on kirg ja kui see kirg tõesti väljendub kriiskamises ja üksteise peale karjumises, siis noh, siis nii on. So be. Sellest ma tahan ka pärast poole rääkida, aga no ma ei tea, kui naljakad need olukorrad sulle sel hetkel olid ja võibolla tagasi vaadad, et see on naljakad, aga kui sa mõtled lava peal oldud aegadele, mis on kõige esimene selline hale naljakas või naljakas juhtum, mis sul meelde tuleb? Hale naljakas, no üks teid juhtumeid oli lava peal väga palju, on tegelikult aegad siia maa, nii tuleb igasugused asju ette ja ma ei oska öelda esimene, Ütle see, mis esimesena meelde tuleb. Mulle tuleb esimesena meelde, see ei ole nagu, see on kahtlemata hale, aga tingimata mitte väga naljakas. See oli Singer Vinger päevilt, kui Singer Vinger oli noh, esimest korda populaarne 80 aastate keskel. Ma olin just Singer Vingeri ühinenud võibolla 87-88 aastal. Me mängisime kusagil ja ma olin siis noh, kõva nüki joogimees veel. Ja ma olin üsna purjus ja ma mäletan seda, kuidas, noh, me mängisime laval ja saal oli täis, see oli mõelest mingi spordihall, mitte kui see Kalevi oma, aga äkki Kadriorus oli üks, või oli see äkki linnahalli, ma ei mäleta, ühesõga mingi üks suurem spordisaal, rahvast tuli maru palju, me mängisime ja mul hakkas hirmus pissi jäda. Ja juua täis peaga ja mis seal siis ikka, ma lihtsalt mängu ajal... Läksin lava äärele, võtsin välja selle koha, kust piss välja tuleb, tegin oma asja ära, panin asja tagasi püks ja mängisin edasi. Noh, igasugused asju juhtus. What the hell? Ja samal ajal põhimõtteliselt sisuliselt edasi mängides, et lugu ei saanud seisma jääda, ma pidin mängima samal ajal. Võt ja siin teki mul küsimus, kas see on jääki skill? ma ei soovita seda mitte kellelegi. See oli nüüd ka noorusaja väga piinlik ja väga niisugune täpselt hale. Ja võibolla selle hetkel ka on haljakas mu enda meelest, aga ma muidugi tänapäeval ei tahaks kindlasti vaadata laval urineerivad kitaristi. Aga tänapäeval nii tunneksi näe kaasast ajad on möödunud, ei muutunud. Liigume võitude juurde. Hästi? Mis oli su esimene võit? Esimene võit? Ma arvan, et kui ma sain mängima filmi Nukitsamees, see oli aastal 1980, Eesti siis tähendab Tallinn filminemine filmistuudio hakkas tegema Nukitsamest filmi ja ma kandideerisin sinna sellesse filmi ja mind tegelikult valiti Kusti osa täitma, aga kuna see eeldas veidi pikemat võtteperioodi ja ma ei oleks saanud septembris kooli minnes, ma kuidagi lõin põnnama ja ütlesin selle Kusti osa täitmise ära ja Kustit mängis ja jumal tänatud mängis hiilgavalt Ülar Kirsivu, kes tegi väga, väga kifti rolli, aga mina mängisin seal ühtelides perelastest, kelle mi oli Tõnn. Ma arvan, et see oli ükski esimene tõeline võidutunne, et mind valiti välja nagu sadade ja sadade laste seast, kes tahtsid kõik minna ühte lastefilmi mängima. Mis sa arvad, kas see lükkas sind kuidagi sellise artistielukutse juurde ka? See kindlasti tegi seda ka, aga ma arvan, et see soov sellega tegeleda oli juba varem. Et noh, mu isa ja ema, eks ole, noh, ei ole küll nagu niisugust artistid, aga ikkagi loomingu inimesed ja meie kodus käis väga palju muusikuid ja näitlejaid ja isa ja ema sõpru ja kuidagi sealt vast tuli see ka ja mul oli väga suur teatripisike, väga suur teatrihuvi 80. Alguses ma mäletan lapsena, ma käisin väga palju teatris ja isegi praktiselt elasin pool aega teatris. Nii et jah, üks asi ilmselt nagu täiendas teist ja kuidagi niimoodi see elu veeres. Kuni ühel hetkel tuli muusika ja see ei ole tänaseni muutunud. Kuidas sa tänasel päeval oma võite tähistad?
Võibolla nagu ei ole võibolla hea üks spordipodcastis seda öelda, aga ma üldiselt tähistan seda meeletu mõõdutundetus söömisega. Mul oleks nagu tundub, et mul on mingisugune legitiimne põhjus oma dieedid ja oma mingit piirangud kuidagi nagu vabastada. Noh, täna ju võib, täna me tähistame seda asja. Aga minu eas on kogu aeg midagi tähistada. Iga päev on midagi ajaloos juba juhtunud, sinu enda ajaloos või minu enda ajaloos. No täna tähistan seda, et ma ei tea, 5 aastat tagasi juhtus see. Täna ma tähistan seda, et eelmine kuu juhtus see ja edasi. Nii et sellega võib minna nagu liiale. Aga üldiselt, kui mul on vaja midagi tähistada, siis ma, ja kuna ma alkoholi ei joo ja ei ole väga ammu joonud, siis sellist pidu ma ei pea. Aga ma jah, tähistan söömise ja ma luban endale mingid asju, mida ma võibolla üldiselt igapäevaselt endale ei luba just toidumates. Tead, et huuled on meie üks kõige tundlikumaid kehaosasid ja tegelikult see söömine tekitab meis nagu rahulolu tunnet. No, miks ta ei tekita, muidugi. Nii et see võib täitsa loogiline olla. No, et, aga lihtsalt igaks üks ütlen sulle, et on ka teisi viise, kuidas tähistada. Näiteks kükkidega. kükkidega? Ja miks mitte? Või kättekõverdustega? No ja minu elu selle kükkide kättekõverdus on muidugi suhteliselt igapäevane asi, et lihtsalt veel teha midagi, mida ma nii kogu aeg teen. Selleks, et midagi tähistada võibolla. Aga miks mitte? Võibolla tavaliselt mingi 50 kükki asemel tegema näiteks 100. Okei. Okay. Kuule, esimest mängu viimane küsimus. Nii. Ja see on, mis on sinu esimene elumuutev raamat? Wow, no küllab ta mõni vanemate raamat oli, aga kuidas ta mu elu muutis? Või tead, ei, pigem ma võtan veidi hilisemast ajast, ma mäletan raamatut, mis oli meil kohustuslikus kirjanduses. See oli Lermontov ja meie aja kangelane. Ja seal oli üks tegelane, kelle nimi oli Petšoor, see oli üsna külbe ja nüüd arrogantne, aga samas nüüd kuidagi armastusväärne ja kuidagi cool kuju. Ja vaat seda raamatut lugedes mulle võibolla tundus esimest korda, ma saan nagu esimest korda aru, et tegelikult sükkene ja külbe võib ka lahe olla. Ja selles mõttes ta ilmselt minu elu natukene muutis. Et see võibolla karakter, keda ma võibolla mõnes telesaates esitan, on mulle selle võrra kuidagi nagu lihtsam ja mõistetavam võibolla tänu sellele raamatule. Mis karakterid sa veel mängid? No eks me kõik mängime mingit karakterit, aga ma mängime samamoodi ka praegu karakterit, et ma ei ole see inimene, kes ma olen kodus või me kõik mängime karakterit, kui me oma kodu ukse selja taga kinni paneme, eks me kõik tõmbame mingi maski ette ja aga üldiselt jah, eks ma olen mingis, kas nüüd lasen nagu välja mõelnud, aga aastatega on tõenäoliselt tekkinud niisugune tegelane või nagu karakter. No erinevalt oma sõpradest näitlejatest, eks ole, kes esitavad mingit rolli ja pärast lähevad pesevad krimi maha ja lähevad koju. Minu äda on see, et minu karakteri elab minuga kogu aeg edasi, sest minu karakteri nimi on Mihkel Raud. Aga selle karakteri kuidagi nagu varjus on tegelikult täitsa lahe ja mingid asju teha ja oma elu elada ja tegelikult isegi nagu natukene rõõmustada selle üle, et ega tegelikult suurem osa inimesi ei tea, kes ma olen. Ja hästi naljaks ja vahva ja see juhtus viimati 2 või 3 päeva tagasi. Ma käisin esinemas ühes väikses ja väga armsas Eesti kohas ja seal oli hästi tore ja sümpaatne publik ja ma lausin neile, rääksin juttu ja pärast üks praua tuli minu juurde, et oi, minu arvamus teist väga muutus, et ei olegi nii vastik ja ebameeldiv ja rõve inimene, nagu ma, noh ta ei olnud rõve, aga ühes kõik, nii ebameeldiv inimene, nagu ma arvasin, et te olete. Ja ma kunagi ei tea ja seda juhtub vahet pidamata kogu aeg. Ja ma ei teagi, kas selle üle rõõmustada või kurvastada, et noh, võib rõõmustada, et näed inimene, et ma nagu meeldisin inimesele, aga võib kurvastada sellepärast, et tõesti enamik inimesi arvab, et ma olen keegi, kes ma tegelikult ei ole. Mina ju tean, et ma ei ole, aga jällegi see on see karakteri värk ja mulle see sobib. Oota, kas me näeme nüüd edaspidi natuke rohkem seda teist Mihklit? No ma ei tea, eks see natuke sõltub ka sellest, et kus me noh, kohtume. Et kui on mingisugust teatavad telesaatad, mingid formaadid, eks ma seal olen ühesugune ja televisiooni küllselt on nii, et nii kui ma sinna satun, ma kohe kehastun automaatselt, isegi võibolla, kui saade seda ei nõua, ma kohe automaatselt kehastun mingiks nüüdseks pasapeaks näits. Ma olen seda arinud, ma ei tea, kuidagi nagu, ilmselt kuidagi saan sellest televisiooni pingest või painest või sellest niisugust teatavast stressist, mis kõigil televisioonis esinedes, eriti otsasaadetes esinedes tekib, kuidagi paremini võibolla läbi selle karakteri lihtsalt üle. Kuule, ma küsin täiesti ise enda jaoks, sest et ma saan sellest karakterite mängust aru ja ma saan ka aru, et mina mängin ka mingisuguseid rolle. Aga ma mäletan, mul lihtsalt 2 aastat tagasi ma sain nagu aru, et wow, minus on ju palju mitu mind. Kuidas sina nende vahel nagu vahet teed? Et kuidas sa nagu astud, paned nii, et nii, nüüd on see karakter läbi, ma panen selle kõrvale ja nüüd ma hakkan sa teist. Kas sul ei olnud mingi segadust? Ei ole, selles mõttes, et ma ikkagi väga selgelt annan aru, kus ma parajasti olen. Kui ma lähen restorani või poodi või tulen siia, siis ma olen ühesugune inimene. Kui ma lähen Eesti otsib superstaari otsesaates, siis ma olen teistsugune inimene. Või kui ma intervjueerin keda, siis ma olen teistsugune inimene. Et see sõltub ikkagi väga sellest, kus ma parajasti olen.
ja enamik aja ma olen üldse lihtsalt vait ja lihtsalt vaatan ümber ringi ja... See on väga hea koht, kus olla. On. People watching on minu üks hobidest. On, see on väga lahe. Kuule, Mihkel, wow, see, ma esiteks tahan öelda, et see tempo, mis, meil on tempo praegu peal, aga see tempo on nagu üliäge, mis praegu on. Ma tahan natuke su tööst rääkida, ja. Sest esimest mäng sai läbi. Kuhu sa viimaste kuudel kõige rohkem oma energiat oled pannud? Oi, need on väga palju erinevad asju, et see minu nädal natukene on, et mul on nagu 9 ametit, noh 10 pidavad sellist 9 ametimeeste puhul teatavasti nälg olema, aga mul on väga palju erinevaid asju, mida ma nagu teen. No mul oli mus raamat natuke aega tagasi, eks selle raamatu promoga oli nagu tegemist ja ringi sõitmist. Mul on kontserte, ma olen ju muusik ikkagi valdavalt, mul on Singer Vinger, kellega ma mängin, me käisime just Rootsi kruisilel, Stockholmi kruisil mängimas ja mis ei ole ainuke koht, kus me mängime, aga see on jälle üks viimaseid lahedaid esinemise publik, väga tore alati ja üldse see Tallinkiga sõitmine on hästi lahe alati. Bändid, noh oma bänd ja oma esinemised, siis mul on mingid kirjutamise tööd, eks ma kirjutan kogu aeg midagi, mul on mõned, noh tegelikult täitsa mitu sisuloome klienti, kellele ma kirjutan sisu mõnedele oma nime alt, mõnedele inkognito, eks siis nii-öelda anonüümselt. Ja igast muud asjad, kogu aeg ja mul on ka üks motivatsiooni kõnelemist päris palju. Õhtud juhtimist on ka, võibolla mõne vähem, vähem, aga koolitused, motivatsiooni kõnelemised, võt seda on ka väga palju. Ja see viib mind hästi erinevatesse kohtadesse, hästi erineva publiku, et üle Eesti ja mulle väga meeldib see. Need on need professionaalsed asjad, millega ma viimasel ajal ja valdavalt tegelen. Mihkel Raud, kuidas sa seda kõike teed? Noh, nii teengi, et võtan jälle mingi asja ette ja hakkan seda siis tegema ja siis on mingi see teise asja kord ja see pole kõlab, jah, tõesti need asju on nii ole palju, kuidas sa jõuad. Ja noh, mõnikord ongi niisugune tunne, et ei jõua, aga ma mäletan selle aasta nüüd lõppeva aasta suve lõpus, kusagil niimoodi august, siis september august me ikka tundsime, ma olen väga väsinud. Ja olin kohe, et olingi täitsa nagu väsinud. Ja ma täitsa ehmatsin ära, et oi, ja ma helistasin oma sõbrale Hendrik Salsallerile, kelle noh, suvine graafik on nagu veel julmem kui minu oma ongi. Noh, ta on, paneb suvi iga päev showsid, mõni päev paneb 2 showd. Kuidas sa nagu jaksed, et väga ongi väga keeruline ja ongi väga raske ja kogu see välja magamine ja noh, et meie eas, kui Hendrikuga on ka seda, et me kippame varakult üles ärkama, siis kõik, mis kell meil õhtul magama läheme. Vanasti on lihtne, kui sa läksid öösel kell, ma ei tea, 4 või 5 magama hommikul, siis sa magasid 2-3 päeval, aga meie elus on sama, et me läheme kell 3 magama, aga noh, hiljemad 9 tikku üleval. Et see unevõlaga tegelemine ja nii, aga noh, siis jällegi võtad jõuga nagu oogu maha ja käid puhkad ja täitsame... kohe lähedki paariks nädalaks täitsa tõmbad juhtme seinast välja ja nüüksid hetke on vaja ja ei tee mitte midagi. Aga kas sa saad endal lubada seda, et sa saad seda teha? Ma teen jõuga seda. Ma lihtsalt otsustan, et need 2 nädalat, mida ei ole ja kõik nii-öelda pakkumised, mis sellel ajal tulevad, ma lihtsalt kas üritan ette või taha ära lükata ja noh, kui ei õnnestu, siis lihtsalt loobuda neist. Aga kas sa planeerid oma puhkusi ette või sul on niimoodi, tegema, et... Ja ma pean seda tegema. No mõnikord on küll ka niimoodi spontaalselt, väga lahe, meil on 3 vabapäeva, läheks, ma ei tea, Riiga või Stockholmi või minu poolest Võrru. Et või Saaremaale, kus ma palju käin. Meie Rõugesse. Jaa, miks ka mitte? Jaa, Rõugesse, absoluutselt. Üks kõik kuhu Eestis. Et niimoodi, jah, niimoodi kiire, et nüüksid lühikese asju või lühikese nüüksid breike tuleb ette. Aga üks pikemad ma olen ikkagi sunnitud ette planeerima, ja, kui on ikkagi nädal või rohkem 2. Et, ja ma käin väga palju Ameerika vahet, mul lapsed elavad seal, nii et ma käin neid vaatamas. Aga kuidas sa puhkad? Mis sa teed puhkuse ajal? Mitte midagi, ehk siis söön. Ja kui on päike, siis vedelen. Jaa, see on väga raske töö. Aga toitev, nagu öeldakse. Ja vedelen päikese käes. Vanasti ma ei olnud väga suur nüüd päikese puhkuste fänn, aga see on ka mu ellu tulnud kuidagi viimase 10 aasta jooksul. Ja mulle täitsa meeldib. Ja vedelada päikese käes ja võtta päikest ja lugeda raamatut ja vahepeal kukkuda basseine, seal teile välja ronida ja siis tellida endale mingi smoothi ja siis jälle lugeda ja siis jälle kukkuda basseine, selle süüa ja õhtul magama minna. Ja vanasti ma kuidagi nagu olin suur nüüd merefänn ja noh, mere ääres ongi tore. Aga ma pean tunnistama, et see nii-öelda nimetatud liivaperiood on minu elus vist läbi saanud, mul väga ei meeldi liiv. Et liiva peal on kõndjud, on nii-öelda tore, aga pärast selle liivaga jamada ja jaurata. Ta on seda tüütu, et teda kuskile voodisse tassida tahtmatult teradega öösel maadelda. Et mulle ma pigem eelistan just basseini ääres puhkamist. Ma olen ka klassikaline niisugune väikekodanlane, kellele meeldib basseini ääres olla, lugeda raamatut ja siis mõelda üle ääres, kui vahepeal vette lasta. Ma räägin sellest kõikest nii elavalt ja rõõmsalt, sellepärast ma just tulen sellised puhkused, see oli tõesti imeline. Kuule, mis raamatud sa oled praegu?
No mul üldiselt meeldib lugeda nõndamõttes non-fictionit ehk mitte ilukirjanduslik raamatud, mitte et mul ilukirjandus vastu midagi oleks või mitte, et ma arvaksin, et ilukirjandust ei pea lugema, peab küll. Eriti inimene, kes ise kirjutada tahab, aga mul üldiselt meeldib lugeda mitte ilukirjandust. Ma olen väga suur Ameerika sisepoliitika fänn ja viimane raamat, mida mul kosin, oligi Maggie Habermani The Confidence Man, mis on üsna paks ja üsna põhjalik ja väga huvitav Donald Trumpi biograafia. Ja see oli see, mida ma lugesin, see viimane raamat, mida ma lugesin. Nii et ma üldiselt jah, üritan lugeda nii palju, kui ma jõuan, aga noh, et tööde kõrvalt seda aega, millal ma lugeda jõuan, on vähe. Seda enam, kui sa tuled kuskilt ringsöödult koju, sa oled väsinud, noh, siis paned teleka käima, vaatad mingi tead seriaali või ühe või kaks episoodi ja siis lähed magama, et üldiselt käib see elu pigem seda pidi. No, sina oled ise kirjanik, autor. Kuidas sa ennast ette valmistad selleks, et sa hakkad kirjutama? No, sa oled aastaid kirjutanud juba, absoluutselt sul on see vilumus on sees, aga kui meid näiteks kuulevad inimesed, kes pole nii vilunud, millest alustada? Kõige tähtsam asi kõlab väga uskumatult ja banaalselt, tuleb alustada. See on kõige tähtsam asi, sest kui sa ei alusta, siis ei juhtu mitte midagi. Mida tavalised inimesed teevad ja ma ise ka, ega sellest ei ole kellelgi pääs, on see edasi lükkamine. Ei, mul täna ei ole inspiratsioon ja ma jõuan homme sellega tegelema hakata ja lükkad kogu edasi seda. Aga nii ei juhtu ükski asi. Mingit inspiratsiooni ei ole olemas. Sa kas hakkad tööle või sa ei hakka tööle. Ja see on rohkem see inspiratsiooni jutt, et mul ei ole inspiratsiooni, see on rohkem see, et sa üritad mingid asju edasi lükata. See on lihtsalt enese vabandus, enese lollitamine. Lihtsalt tükke vabanduste välja mõtlemine endale. Et tuleb hakata tööle, tuleb arvuti lahti teha või arvuti taha istuda ja tööle hakata. Ja kui sa tööle juba hakkad, siis ta hakkab nagu jooksma. Aga see on kõige esimene, kõige tähtsam asi. Ma võin siia ühe asja vahele öelda või nagu lihtsalt spekulatsioon. Mulle tundub, et see põhjus, miks inimesed tihti asju edasi lükkavad, on tegelikult hirm, sest nad kardavad alustada. Muidugi, absoluutselt. Ja hirm selle, et äkki mul ei tule välja ja äkki mul ei lähe nii nagu ma loodan. Ja see ei puuduta ainult kirjutamist, see puudutab ja tegelikult üks kõikpillist töös. Muidugi on see hirm. Ja teiselt kõigest laiskus ka. Ma arvan, minu puhul ma ju tean, et mul tuleb välja, kui ma hakkan kirjutama või tööle. Ja ma usun, et väga paljud inimesed ju teavad, et see tegelikult tuleb välja. See on laiskus ka muidugi. Ma lihtsalt ei viitsi. Ja ma parem vedelen ja vahin lage. See on ka tore. No, vahepeal tuleb mõljutada ka. Aga mis veel? Mida veel kirjutajatele soovitada? No tuleb kõigepealt aru saada, mida sa nagu tahad kirjutada ja mis moodi sa kirjutada. Need asju on nii õle palju, et ma kardan, et kui me nüüd sellest rääkima hakkame, siis meil läheb paar tundi kohe nagu ainult selle peale. Seda enam, et ma nüüd kirjutamise koolitusi ka teen inimestele, see koolitus kestab terve päev, hommikust õhtule. Et niimoodi ühe või kahe lausega öelda, ma arvan, et kõige parem soovitus on, et tuleb alustada, mitte karta algust, tuleb hakata peale. Ja see ei puuduta ainult kirjutamist, see puudutab tegelikult ükskõik, mis tööd. Ja võite alustada sellest, et lähete www.mihkelraud.ee või? Võite siin aga minna, absoluutselt. Tulete, võtate koolitusi. Absoluutselt, ka nii võib teha, muidugi. Kuule, kui me räägime natuke tööst ja sinu eelnevatest projektest sa oled nii palju teinud. Kui sa peaksid valima ühe asja, ühe projekti, ühe töökoha, mida sa võtad, mille sa valiksid silmapigi pilgutamata? Just kui ma peaksin ülejäänud ära jätma, ma arvan, et ikkagi muusika tegemise, siin on meil hästi mitu põhjust. Ja muusika esiteks on kollektiivne töö ja võib ju arvata küll, et noh, ta on selle võrra ebamugavam. Jah, on küll. No sa pead kokku saama erinevate inimestega ja ütleme, kirjutamise puhul on hästi mugav, eks ole, sa ei sõltu mitte kellestki vähemalt selle töö tegemise hetkel, mitte kellestki teisest peale ise enda. Sa teed seda tööd üksi ja ta on hästi mugav. Aga noh, bändi puhul, eks ole, sul on seal mitu inimest, kellega sa pead arvestama ja edasi. Aga see niisugune kollektiivne millegi loomine, millegi tegemine on hästi tore. Ta on sotsiaalne, et ta kuidagi nagu see aeg möödub nagu mõnusamalt kui üksi arvustada kaistudes. See on esimene asja. Teine asja on see, et sa tööd muusikat loodetavasti publikule, publiku ees. Ja see on täiesti sõnul seletamatu tunne, et kes muusikaga on tegelenud, see teab. Ja tegelikult spordiga sama moodi, kui sa võistled. Üks asja on ju teha treeningut, eks ole, kusagil noh, sisehallis oma treeneriga, mis ala sa teed ja kas sa oled tipsportlane või mis. Aga kui sa lähed võistlema, see tunne on ikkagi täiesti teistsugune. See adrenaliini tulv ja kõik see värk on enne olematu. Ja muusika on sama lugu. Et teiste inimeste ees oma töö tegemine on vägev. Kas sa oled kuidagi pidanud ennast muutma või modifitseerima selleks, et olla selles kollektiivis nagu üks osa? Muidugi pean. Ja no sellele aastatega tulnud oskus, et ega alguses oledki jälle kõva mees ei kuule kellegi teise arvamust ja mina tean ja mina, aga mul on nagu vastupidi, et nüüd ma ainult teistele lasengi otsustada, et isegi kui minu ansambel, et ma viin loo või mida iganes, teised peavad sellest, et võtta ei pea, aga ühesõnaga nad on vabad tegema seda, mida nad tahavad. Nii et, aga muidugi loomulikult inimene peab oma egoga suutma toime tulla ja paljud ei suudagi. Ja see on kahju ja bändid lähevad laiali, väga head bändid lähevad laiali, lihtsalt sel lihtsalt põhjusel, et inimeste egot, noh, ta lihtsalt ei suudeta. Aga ma olen kuidagi jah, ja see ilmselt on jälle kogemuse aja küsimus.
et ma olen kuidagi õppinud aru saama, et see suurem eesmärk on tähtsam kui see, mida, kuidas sina ennast parajasti tunned. Mõni väga praktiline soovitus alustavale bändile. No tuleb aru saada, et see on kõige lahedam asi, mis üldse on olemas, on bändi tegemine minu elukogemuses ja seda tuleb teha mitte ainult sellepärast, et saada endale naisi ja fänne, see on ka väga oluline, väga lahe aspekt, naiste ja fännide saamine. Või meeste ja fännide. Või meeste ja fännide saamine, õige, tänapäeval peab täpsustama. Et ka naised teevad. Ei, no naised teevad bändi. Just täpselt. Minu nooruses naised tegid ikka aru-arva bändi, aga tänapäeval ja õnneks teevad rohkem. Aga ma üle ei tea, ma ei kujuta, et preilid tõesti teevad bändi selleks, et mehi saada. Ma arvan, et preilidel on meeste saamiseks tunduvalt lihtsamaid nippe. Ma arvan, et kui tütarlapsed teevad ansamblid, siis nad juba teevad ka õigetel põhjustel. Aga poisid tihti kui teevad selleks, et pruute või naisi saada. Ja see on fine põhjus. Ja see on igati legitiimne põhjus. Aga see ei ole ainus põhjus, et see asi peab sulle ikkagi meeldima ja sa pead tegema muusikat, mis sulle endale ikkagi meeldib ja mida, see ei ole banaalne, kõik räägivad sellest, aga see on tõsi, et sa ei tohi tahta kõigile meeldida ja sa pead tegeta ikkagi kõigepealt ise endale meeldima. See on nii hea asi. Nii on. Aga millal sa selle õppisid? No eks ma ei oska mäleta, millal see täpselt juhtus, aga jällelegi läbi mingit elukogemust, et kui sa teed midagi, üritad kõigile iredalt meeldida, sa tegelikult ei meeldi mitte kellelegi. Ja kui sa ei ürita mitte kellelegi meeldida, siis võib väga vabalt juhtuda, et su asja on edukas. Eriti sain ma sellest aru siis, kui ma kirjutasin oma esimest raamatut, Mustapari näkku. See oli väga hea raamat, Pedu. Aitäh! Räägi oma viimastest raamatust ka. Jaa, minu viimane raamat kannab pealkirja ühes väikses Eesti linnas ja see on ka niisugune, muusikast me juba rääkisime, niisugune muusikaline biograafia. Kus ma kirjutan muusikast, muusika sees elamisest, muusikuks hakkamisest, muusikuks kasvamisest, muusika õppimisest, muusika kuulamisest, muusikaga elamisest, muusikast eemal olemisest, ühesõnaga kõigest sellest, mis muusika ühe inimese elus on suuteline tegema ja ma räägin seda läbi oma kogemuse. Ma räägin bändidest, või kirjutan bändidest, kus ma olen mänginud, ma kirjutan sellest, mis moodi ma muusikat kuulan, millist muusikat ma kuulan, miks ma seda kuulan. Ja ma loodan, et see raamat on, ja senise tagasi seda põhjal on see lootus ka täitunud, et see raamat on huvitav lugemine mitte ainult inimestele, kes muusikaga tegelevad, vaid ka tõesti inimestele, kes noh, lihtsalt võib-olla üritavad uuesti vaimustuda millestki, millest nad võib-olla tahaksid vaimustuda, aga on tüdinud või mida iganes. Et ma arvan, et ta on ühest küljest niisuguse, noh, väga selgelt, noh, minu keskse, samas võib-olla viidin üks ajaloolise ambitsiooniga teost, sest küljest ma ikkagi nagu üritan puudutada ka nagu lugeja mingeid niisugusi tahke, mis ei ole võib-olla otseselt seotud noh, muusika tegemisega, et pigem üldse see rõõmu ja inspiratsioon, ma ütlesin, et mulle ei meeldi see sõna, aga noh, mingi niisuguse elurõõmu endas leidmisega. No selline enesabi raamat. Just, absoluutselt. Kuule, kas sinna raamatusse, kas midagi ei sisse panemata, millest sa võib-olla tunned praegu, et uff? Ei ole. Üldiselt on mul alati raamatu kirjutamiseks nii palju aega, et kõik see, mida ma tunnen, et peab indingimata sisse minema, ikka läheb ka. Et midagi niimoodi väga välja ei jäänud. Kui sa mõtled oma praegustele tegemistele elule, kas sul on mingi mantra või mingi mõte, mis sind saadab? On päris mitmeid. Mida ma aegalt endale ka meelde tuletan ja mis mind aitavad. Need ei ole mingid niisugused tohutud niisugused maailma muutvad mingisugused teesid, et oh, ma nüüd ma ei tea, teen seda teist ja kolmadat, muudan ennast, muutub maailm, ma ei usu seda. Minu maailm võib-olla muutub, aga maailm üldiselt ei muutu sellest küll karva võrdki, kuidas mina olen või ei ole. Aga mingid niisugused praktilised asjad, noh, ma ikkagi tuletan endale aegalt meelde, et juba pean endale meelde tuletama, et teiste inimeste arvamus on tegelikult täiesti ebaoluline, sellega ei tohi arvestada. Nagu ma just rääkis, mis see kõigile meeldida üritamine, see on hukatuse tee, see ei meeldi niimoodi lõpuks mitte kellelegi. Mis veel? Noh, mingid niisugused... Noh, igasugused asju, sõltub natuke on olukorrast ka, aga no, ma üldiselt ikka üritan elada kuidagi nagu väärikat, ausat ja sümpaatset ja mis seal salata, aga mõnes mõttes niisugust hedonistliku elu, et mulle ikkagi meeldib elu nautida ka. No kuule, elu peabki nautima. Jah, absoluutselt. Mis asja? Täiesti õigus. No, teatava piirine, aga mul kippab aegalt see piirine nagu ähmastuma. Kuule, ma tahaks natuke küsida saate juhtimise kohta. Jaa. Sa oled seda tööd väga-väga palju teinud. Mis on eriti hea saatejuhi sellised head omadused? Mitte nagu ainult iseloom omadused, vaid üleüldse? Noh, oleneb saatest, mida tehakse. Aga noh, üldiselt hea saatejuht on muidugi kahtlemata karismaatiline ja see ongi väga raske asi, millele kuidagi näppu peale saada, et see on karismaatiline, see ei ole. Et mõni saatejuht lihtsalt on väga karismaatiline ja inimesed tahavad teda vaadata ja see üldse ei ole suhtud, ei sõltu üldse sest, milline inimene nagu välja näeb alati. On täiesti nagu keskpärase väljanägemisega saatejuhte, kes inimestele meeldivad.
ta peab olema karismaatiline, inimesed peavad tahtma teda vaadata. Ta peab inimestel olema ühest küljest kuidagi nagu oma, teist küljest ta peab ikkagi kuidagi nagu, me tegelikult ei taha, et saatejuht oleks meie naabrimees. Me tegelikult tahame, et saatejuht oleks natukene niisugune ihaldusväärne ka. Aga noh, mul peab olema võimalik temaga ikkagi samastuda. Ja kui ta on intervjueerija näiteks, kui ta intervjueerib teist inimest, siis ta peaks üritama esitada neid küsimusi, mida mina televaatajana tahaksin sellele inimesele esitada. Ja see on väga raske ju ette kujutada, et mis iga inimest või televaatajat või raadiokuulajat huvi podcasti jälgijat huvitab, aga ma vähemalt püüan seda intervjueerina teha, et mis on need küsimused, mis vaatajad huvitavad. Ja see on niisugune enda... Muidugi, kõik saatejuhid on edevad ja muud moodi seda tööd ei ole võimalik teha. Aga see edevus tuleb hoida selles mõttes kontrolli all, et seda edevust sa pead aru saama, et sa rahuldad selle edevuse juba seal eetris olles. Ja nüüd, kui sa nagu teed neid asju, mida sa teed saatejuhina, kas intervjueerid teist või juhatad kedagi sisse või välja, siis see kõik on juba nii-öelda vaataja teenindamine. Vaataja on kõige olulisem osa selles televisioonid tsüklis. Ja seda on vaja kuidagi nagu üritada siis jälgida, et tihti lugu võibolla mõned saatejuhid kipuvad nagu seda oma isiksust noh natuke võibolla nagu üle mängima. Ma saan aru väga hästi inimlikult sellest vajadusest seda teha, aga tegelikult sellest, et sa juba oled eetrist, peaks piisama. Kes on sinu jaoks sellised väga head saatejuhid praegu Eesti telemaastikul? Jaa, no Piret Laos tuleb mulle kohe esimesena meelde, mulle väga meeldib jah, kuidas ta teeb. Ja mitte olnud sellepärast, et ta on niisugune noh, niitvalt kaunis naine, aga ta lihtsalt ongi just väga karismaatiline. Ta mõjub väga hästi, ta... Ma tahan ja mitte ainult mina, vaid 100 000 eestlased tahavad teda oma elutuppa saada regulaarselt ja ta on kuidagi väga soe ja... Karl-Erik Taukar meeldib mulle saatejuhina hästi, me oleme koos töötanud, Eesti otsib superstaari saates, ta on väga hea jäpselt, jällegi väga karismaatiline, väga kiire reaktsiooniga, väga, väga intelligentne saatejuht, see meeldib mulle väga. Vanu Välba on mulle alati väga meeldinud, tema võime kuidagi esitada ebamugavaid küsimusi nii, et see on nagu nii kerge. Mis see ikka on ka nagu hämmastav, et neid saatejuht on muidugi veel, aga jah, need kolm tulevad mulle praegu kuidagi nagu pauhti niimoodi esimese hooga äkki vist meelde. Kuule, kas sa oled mõnes intervjuus nagu keeldunud küsimustest ka, et on siuke hästi ebamugav või ebameeldiv inimene siin küsitlenud? On seda juhtunud, et ebameeldiv inimene või noh, nii ei saa öelda, keegi ei ole ebameeldiv, ta on ebameeldiv mulle, aga see tähendab seda, et ta on kuidagi objektiivselt ebameeldiv. On ikka juhtunud seda ka, aga seda küll ei ole, et ma oleksin kuidagi nagu intervju, noh, ma ei tea, tegelikult võib-olla oleksin pidanud mõned korrad seda tegema, kui ikkagi intervjueeri ja küsib minu kas midagi erakordset, nagu midagi väga rumalat. Seda ei ole küll nagu televisioonis ja raadios juhtunud, seda on rohkem juhtunud, kui mõnest ajakirjast helistatakse või küsitakse midagi. Ja noh, tõesti midagi, ühe korra ma vist olen vihastanud ka reporteri peale ja öelnud, et see on erakordselt rumal küsimus ja ma ei soovi sellele vastata, aga üldiselt ei ole seda juhtunud. Ega sa ei mäleta, mis see oli? Ma mäletan väga täpselt. Ma mäletan seda, kui ühesõga mingisugune reporter helistas mulle ja üritas siis kuidagi väita, et see, et ma läksin oma abikaasast lahku, on mingisugune reklaamitrikk selleks, et müüa oma mingisugust raamatut, mis sellel hetkel välja ilmus ja siis mõtlesin nagu tõesti, et kuidas sa selle peale tuled või kus, milline see mõtteprotsess on või siis ma küll nagu vihastan, siis mul nagu, ma üldse tulen üsna nagu pika süütenööriga tüüp, aga noh, kui keegi küsib midagi nagu nii jaburalt, midagi nii rumalat, siis kuidagi nagu, jah, kuidagi lendas mul see kaas pealt ära. Ja kui pärast helistasin talle vabandasin ja puha ja noh, ma saan aru, ta tegi oma tööd. Aga hea sõnaga, jah, see tõesti on ainult üks kord juhtunud. Ma mõtlen seda, kui sa ütlesid, et lihtsalt asking for a friend, nüüd praegu, eks ole, et kui saatejuht küsib küsimusi, sa ütlesid, et ta peaks küsima neid, mida kuulajad tahavad kuulda. Aga mõtlen, et kui me kogu aeg küsime neid küsimusi, mida me arvame, et kuulajad tahavad kuulda, siis nad kuulevad kogu sama asja ju. No jah, aga see on natuke olenud ka olukorrast. Jah, et kui kogu aeg, kui mina käiksin sinu siin iga päev, siis juhtuks tõesti ühel hetkel niimoodi, et me räägiksime ühest samast asjast kogu aeg. Aga noh, tajuslikus maailmas need intervjueeritavad ja muutuvad ka olud, millest sa neid intervjueerid. Et kui ma Mailis Repsi täna intervjueeriksin, siis oleks täiesti teissugune intervjuu kui siis, kui ma teda intervjueerisin 5 aastat tagasi. Selle väikse vahega, et täna ta ei anna mulle intervjuud, aga 5 aastat tagasi andis. Aga olud ju ka muutuvad ja vastavalt nendele oludele tuleb inimesi küsitada. Ei, aga ma mõtlen, et kui sina käid erinevates kohtades, siis minu nagu ülesanne või eesmärk saati juhina küsijana on just küsida sellist asju, mida võibolla keegi teine ei küsiks. Absoluutselt, sinu ülesanne on teha kõige parem intervju
ja see on alati nende asjadega nii, et ma mäletan, ja see televisioonis on üks hästi levinud niisugune praktika, et ma ei tea, kellegi ilmub raamat või keegi on mingi skandaaliga või mingil muul põhjusel uudiste nagu keskmes, tema tahavad erinevad väljaanded teha intervju, siis alati käib nagu võiduajamine selle peale, kes saab esimese intervju. See on täiesti üks kõik, kes esimese saab. Oluline see, kes saab kõige parema intervju. Selle peale keegi kunagi ei mõtle. Ja intervjueerija ülesanne on teha kõige parem intervju, mitte kõige esimene. Ja väga tihti tulevad need kõige paremad ikkagi hiljem. Muidugi tulevad. Vaadake, Google praegu, kus on Yahoo? Ja huud pole, mitte kuskil. Kuule, aga lihtsalt, no kuna mul siin on selline crash course praegu, siis mis on mingi küsimus, mis on alati siin hädast välja aidanud? Kui sa tead, sa oled nagu mingi lukus, inimene vasta, ta on nagu kõik on juba ära küsitud. Mida sa küsid? Ma lõpetan ära intervju. Ma saan aru, et otse-eetris ei ole see alati nagu võimalik. Ja mul on olnud ka paar niisugust intervjuud, kus mul on intervju tegemiseks aega 15 minutit, ma olen intervjueerinud kõik ettevalmistatud küsimused inimesele ära esitanud, ta on vastanud ühe või teinekord poole lausega ja mul on kogu intervju tehtud mõne minutiga, mul on vaja veel 13 minutit eetris olla. Ja see on keeruline olukord, otse eetris eriti, mis ma siis teen? Ja ma olen sellest kuidagi välja ujunud, ise hakatas rääkima asjadest ja kuidas mina asjadest aru saan ja edasi. Kuna mul on raadio kogemust nii palju, siis on see lihtsam. Aga kui sul ei ole enam midagi küsida ja inimesel ei ole midagi vastata ja inimene nähtavalt ei taha vastata, siis tuleb intervju ära lõpetada. Ongi kõik. Ja öeldagi televaatajale, et selline oli meie intervju täna, 4 minutit küll, aga intervju sellest olimata. Ja nüüd pikem reklaamipaus. No, midagi taolist, jah. Kuule, mulle tundub, et sa oled, kui sa annad mõjalde intervjuusid, siis sa oled väga teadlik oma füüsilisest kehast, oma vaimsest poolest. Kui palju sa oma vaimset poolt treenid? Ikka treenin ja ma tegelikult treenin teda läbi füüsilise. Üks asja on see, et muidugi ma üritan lugeda ja ma üritan jälgida uudiseid ja kuulata muusikat ja see kõik on osa nii-öelda vaimsest treeningust. Aga see vaimne treening on suhteliselt, ja me jõuame ikka tagasi selle teema juurde, spordi juurde. Et sellest vaimsest treeningust on vähe abi, kui seda ei toeta füüsiline treening. Ja see on asi, milles ma olen lihtsalt nii õudselt veendunud. Ja tihti lugu räägitakse olla treeningusõltuvusest. Et sul on treeningusõltuvus, et mida see tähendab. Ja ma saan väga hästi aru, mida see tähendab. Ja treeningusõltuvus ei ole see minu jaoks. Et Mark on hommikul üles, ma juba ei saagi igistada ja pressida, ma pean jooksma jõusaali, et hakata rinnalt suruma. See ei ole see. See on see, et kui ma ei tee nädal, 2, 3, 4 nädalat treeningut, sellised asju juhtub. Kas haigeuse või mingi reisi või mingil kolmandal põhjusel, vaat siis ma hakkan ennast halvasti tundma. Ja vaat siis ma saan aru, et ma olen treeningust sõltuvuses. Kui ma treeningut ei tee, siis minu enesetunne muutub kehvemaks, minu suutlikkus muutub kehvemaks, minu emotsionaalne, see kuidas füüsiline seisund mõjutab sinu emotsionaalsed maailma on täiesti pöörane. Ma ärkan hommikul ärevusega, kui ma ei ole teinud 2 või 3 nädalat saanud treeningut teha ja olen, sest minu häda on veel see, et kui mul treening ära jääb mingil põhjusel, nüüd perioode tuleb ja praegu on üks niisugune periood väga erinevatel põhjustel, siis ma kuidagi nagu, ma olen selline läks trummingu pulgat tüüpi mees, et kui ma treeningut ei tees, ma hakkas sööma, kompenseerin mitte treeningus käimist tohutu söömisega. See on nii rõve, see on õudne. Ja siis sa ärkad öösel ja hommikul kõht on jõle täis ja mingit sai ja söönda õhtul ja treeningut jõle teinud ja see, mis moodi see mõjub su vaimsele ja emotsionaalsele tervisele on rabav. Nii et selles mõttes see on kohutavalt tähtis ja need asjad tõesti käivad väga käsi käes. Et sa võid olla vaimselt enda meelest maailma parimas vormis, aga kui sa oled füüsiliselt kehvas kohas, siis ei ole sellest vaimsest vormist mingit tolku. Aga miks sa teed seda? Miks need sööstud tulevad? Ma ei tea, see on, ma olen täiesti kindel, mul on toitumishäire. Et ma ei ole küll niisugune klassikaline anorektik või buliimik või mis on niisugused klassikalised toitumise probleemid, aga ma mõtlen söögist kogu aeg, ma mõtlen kriminaalselt palju, mulle väga meeldib süüa. Ma olen söögist sõltane, eks me kõik muidugi oleme, aga ma olen üks hea ja rohke söögist sõltane. Et eks see probleem on ja see on selline maailma lõpu mõtlemine või niisugune doomsday thinking, nagu inglise keeles öeldakse, et kui läheb, siis ikka läheb täiega ja siis kui ma võtan ennast kokku, siis ma olen jube õudselt eeskujulik ja ma olen võimeline täiesti pool aastat toituma tervislikult, tegema trenn olema oma maailma parimas kohas, aga kus kui ta korra nagu ära läheb, siis kui ma jõuan sinna teise otsa tagasi pendeldada ja siis ma kuidagi kasutan seda ära ja ta on kuidagi jõle kergelt libiseb käest.
Aga sa ei ole proovinud sellist nagu kuldset keskteed? Muidugi olen, loomulikult olen. Mis see kulde keskteed on, keegi ei ole suutnud seletada. See jutt, et söö üks pirukas, mitte 40, see ei päde. Et ma lihtsalt ei ole suutelene. No, neli pirukat on päris palju juba. Oleks muidugi, aga ei, ei. Noh, mul on jah, teatud mingid niisugused toidud, mida ma lihtsalt ei saa endale lubada, kuigi ma väga tahaksin. Ja mis need on? Põhiliselt jahutootad või nisujahutootad. Nisutootad. Ma jumaldan pirukaid, ma jumaldan saia, ma jumaldan niist chiabatasid ja kogu seda kraami, mida restoranist teinekord tuuaks. Jõle tühja kõhuga restorani ja seda toovad sulle, sa paned õli ja seda balsaamikut ja seda soole ja sa paned seda saia. Ja sa sööd saias juba sellest kõhu täis ja siis sa oled midagi tellinud, sa pead selle ka ära sööma ja kõige lõpuks tüks, kus sa midagi magusat ka tahad, ei taha, aga nüüd on, mis sul on. Ja siis ta toob ja siis sa võtad oma selle pagana Pavlova kooga ja ja siis see on rõve tegelikult, see on nagu joomine natukene või ta on ikka väga palju nagu joomine. Et tegelikult sul tekibki reaalselt pohmell ja see on see võigas, aga... Aga sa naudid seda ka natuke? Tegelikult eriti ei naudi, ma naudin seda, ütleme niimoodi, et see on ikka meeletu niisugune maailmalõpu õgimine on mõnus siis, kus oled... Kus sa oled tõesti mingi 4-5 kuud olnud väga hästi joone peal. Et siis ükskord paned ilge paugu, noh, ta on sit, paus, kehv on olla pärast seda. Aga noh, ta ei mõjuta su üldist nagu tervist nii palju. Aga kui sa oled juba ikka 2-3 nädalat järjest söönud, siis see on ikka juba üsna nagu kehv koht. Aga õnneks vähemalt mina suudan sellest kehvast kohast väga kiiresti välja tulla. Aga sul lihtsalt nagu käib see automaatselt või sul on mingi sisekõne, mida see endale? Mingi, no ei, miks sisekõne see ole? Ma nüüd otsustan, et vaat ja mõnikord otsustan mitu korda. Vaat, esmaspäevast ma tean, see kõlab nagu naljaga. Esmaspäevast hakkan seda siin, no siis esmaspäevast veel ei hakka. Mõtlen veel mingit põhjuse, no praegu on aasta lõppe jõulud, mis ma siin praegu see 2 nädalat, mis ma lolli mängin, ma panen praegu järjest ära, eks tuleb jõulu aasta vahets. Mis ma olen Ameerikas, no mis ma saan Ameerikas ikka muudu teen, eks ole, ma pean seal sööma, no. Aga tulen sealt tagasi ja praegu nii, et ongi. Tulen sealt tagasi ja siis võtan ennast kätte ja teen asja korda ja hämmastaval kombel see toimib, see täpselt nii ongi. Ja ma tulengi ja ma võtangi ennast kokku ja ma olengi jälle palju paremas kohas tagasi, just kiiresti. See natuke see ütles, et it's not stupid if it works. Absoluutselt. Kuule, ma tahaks anda fännidele ka natuke sõna, sellepärast, et meil oli siin fänni küsimusi ka. Nii, Tanel tahab teada, millal full bändiga laval näeb? Võt, ma praegu täpselt ei oska öelda, et aasta lõppu värke, me oleme selle aastaks nagu joonad alla tõmmanud, aga meil on veel mõned töökoosolekud veel selle aasta numbris ja me kindlasti anname teada, kui see juhtub. Siis, Kraft tahab teada, nii. Millise vana bändi kutsuksid uuesti kokku ja siis on öeldud, ütle, et see on Babach. Oma bändi vist. Jaa, no Babachi võiks täiesti vabalt teha, et me oleme muidugi need Babachi lugusid teinud, meil on Hendrikuga siis Sal Salleriga selline projekt, mida me niimoodi korra, ma ei tea, 5 või 6 või mõnikord 10 aasta tagant teeme nagu Raud Saller, et me need Babachi lugusid oleme Raud Salleriga ka teinud. Ja no, ma usun, et tegelikult objektiivist kõlavad Raud Salleriga paremini, kui nad nii-öelda Babachiga kõlasid. Aga ma vajan otsa, absoluutselt, Babach on täiesti variant. Kuule, aga ütle siis, saaksid ütlema mingit muud välismaa bändi ka, kelle sa uuesti kokku kutsuksid? Jaa, mingi lagunenud bänd. Brrr. No võtta, täna on nende seda, et need bändid, keda ma tahaksin uuesti tagasi kokku kutsuda, on laiali sellepärast, et keegi nende liikmetest on meie hulgast lahkunud. Nii et see on, saab olema, oleks väga keeruline neid uuesti kokku saada. Ega tegelikult vist väga jah, niimoodi ei ole. Et mõtled küll esimeneks, selle. Aga sa hakkad nagu järgi mõtlema, et siis ma ei tea, kas ma ikka tahaksin neid tegelikult näha. Olgu. Nii, Ingvar tahab teada, kuidas Pärnu elu tundub? Väga mõnus, mulle väga meelib. Väga meeldib Pärnus. Mis Pärnus kõige rohkem meeldib? Esimene, jällegi, väga paljud asjad meeldivad, aga mulle meeldib see, et seal ei ole liiklust ja seal ei olegi liiklust võrreldes Tallinnaga. See on õudne, mis Tallinnas toimub. See on õudne. Ma olen nüüd liikluspagulane. Ilma naljata, mõned aegad on kiimapagulased sõjaks soojale maalest, et Eesti on jälle külm. Mina armastan elada ja olla Pärnus sellepärast, et seal on vähe liiklust. Ja sa jõuad igale poole normaalse ajaga. Sa jõuad 5 minutiga igale poole. Tallinnas jõudis ka vanasti, aga nüüd on täiesti, see on õudne, see on lihtsalt õudne. Ja kuna mu töö on täpselt selline, ma panen mööda Eestit ringi, ma tahan, et see koht, kui ma lõpuks õhtuks kohale jõuan, on sõike koht, kus on kuidagi rahulik ümber ringi ja ma ei pea nagu süüge saamiseks jälle 15 või 20 minutit autos olema. Aga noh, on veel väga palju asju, mis mulle Pärnus väga meeldivad. Nii et Pärnu tegi rajust rahu. Nii, Siku tahab teada, nii. Kuidas on lapsed sind inimesena muutnud? Oi, väga palju on nad muutnud, ma võibolla kohati veel närvilisemaks, kui ma olen. Aga nad on õpetanud tegelikult niisuguste närvihoogude või niisuguse sellega kuidagi toime tulema ja see on õudne, kuidas lapsed panevad sind testile kogu aeg ja
ja noh, kõik lapsed teevad seda ja eriti kahe lapse puhul see on nii väikse vanuse vahega, et see on teinekord päris raske. Noh, mul ei ole muidugi põhjust kurta, sest ma ikkagi näen need noh, suhteliselt harva võrreldes nende emaga, noh, kes veedab kõik kogu aeg nendega koos, kelle elu on selle võrra võib-olla veel raskem. Või kindlasti veel raskem, aga lapsed võivad olla jah, üsna tüütud. Aga kui sa õpid selle kuidagi tüütusega, sa kuidagi läbi navigeerima, siis see on vägev oskus ja kui sa oled selle oskus omandanud, see on kihv tunne. Mulle ikka meeldib vaadata need lapsevanemad, kes ütlevad, et lapsed on elu õivad, aga läbi niimoodi hommastu kõigistused. Ei, aga see on aus. Ma mäletan, ma kunagi lugesin ka ühte sinu artiklit, et kus ütlesidki ausalt, et ja ongi raske ja täiega raske on. Ja miks peaks seda nagu hoidma enda sees, kui kõik tegelikult mõtlevad seda? Muidugi. Et tasubki välja öelda. Absoluutselt. Kuule, üks küsimus veel laste teemal. No tegelikult mitte isegi ainult lastega üldse elu. Kuidas leiad jaksu, positiivsust ja eneseusku pärast suuri elumuutusi? Lahkuminekud, lahkumised ja kõik need on ju rasked. Jaa, no, väga hea küsimus. Jällegi sellel on võimalik vastata väga pikalt, aga mõnetan kuidagi lühidalt. Et see on võibolla natuke niisugune, ma olen niisugune väga karmausku tüüp. Ma üldiselt ei usu eriti suurt midagi, ma olen niisugune väga pragmaatiline inimene ja väga nagu teadususku. Aga see karma on kuidagi niisugune asi, millesse ma nagu usun, et see, mida sa teed, see tuleb kuidagi kaarega tagasi ja see, mida sa nagu saad, mida külvad, seda lõikas. Ja igaste lahkuminemiste ja nende raskete elu asjadega on niimoodi, et need peavad juhtuma selleks, et mingid järgmised ja toredad õnnelikud asjad saaksid juhtuda. Eriti puudutab see lahkuminekuid. Kui sul kellegiga läheb asi apuks ja minnakse lahku, minnakse erinevad teed, sa võid sellel hetkel tunda ennast erakoolselt nagu sandisti ja noh, see on võib-olla väga õudne. Aga siis ta saab alati mõelda selle peale, et see juhtub praegu selleks, et vaat, mingisugune järgmine õnnelik armastus, elu, mis iganes saaks tulla, sest et ta ei saaks tulla, kui see vana asi ees on. Nii et ma tean, see võib-olla hägune ja veidi nagu noh, mitte niisugust kohest ravi pakkuv retsept, aga minu kogemuses peab paika. Ja praegu ka? Absoluutselt. Kuule, viimane rapid fire soovituste voor. Nii. Kolm küsimust. Ja. Nii, üks teos, mida iga inimene võiks tarbida? Oh, issad jumal, väga hea küsimus. Jeerum üks raamat või aga teos. Aga see ei pea olema, see võib olla ka film, seriaal, näitus, film, näidend. Seriaal. Oh, issand, kui jaa, issand. Need on nii pagana palju, üks rapid fire, ma ei see samunegi. See on jumal mingi film. No ma ei tea. Taeva sõnasta. Ma panin Mikli. Oh my god. Mu nädal on tehtud. Jaa, no need on väga palju, aga noh, ma ei tea. Kui ma peaksin midagi kohe puusalt tulistama, siis näiteks... Jeerum, ma tulen see filmi nimi meelda. Kirjelda. Mis seal toimub? See on Western. Clint Eastwood. Ei ole, Clint Eastwoodi film, ükskõik milline Clint Eastwoodi film, hästi, aitasid hädast välja, ma kui nüüd pidasin just veidi uuemat silmas, aga The Hostiles oli see, mida ma tahtsin soovitada ja seda ei ole väga keegi näinud, see on väga kihvt vestern. Väga hea soovitus, nii, üks hetk, mida iga inimene võiks kogeda. Ma arvan, et ikka see armu rõõmu hetk, et armumine on üks ja see on armu rõõm, see niisugune mõnis sekund kestev, niisugune tohutu niisugune... kus kõik on jõle hästi ja kõik on jõle mõnus ja kõik on fantastiline. See selline hetk võiks iga inimese elus saabuda. Ja just niimoodi, et seal on mõni teine inimene tekitanud, mitte mõni tablett, mis on ka teine kord abiks. Aga just teise inimese poolt tekitatud niisugune joovastustunne on ma arvan parim asi. Ja üks oskus, mille iga inimene võiks ära õppida? Ujumine. Väga hea, soovitsed. Kuule, Mihkel, see oli nii tempokas saade, mul pole kunagi nii tempokat saadet olnud, aga aitäh sulle, et sa tulid. Aitäh sulle, jaa, väga, sa tegid väga hea intervju. Super, kõikile high five. Tänud sulle ja aitäh kuulemast ja järgmise korrani. Tšau. Sportland, Be First Podcast.